rikamente. Otro un dia ku Señor a krea. Otro un dia ku Señor ke pa nos alab'é i glorifik'é. I mas aun, otro un dia ku nos por bini pa risibí di nos bon Dios. Mi ke pidi rumannan pa nos por lanta para un ratu, pa nos por bai habri e sirbishi aki den orashon, un sirbishi adaptá, seis or di atardi, kaminda nos por bai glorifiká nos bon Dios. O danki mi bon Dios. Danki Tata Santu ku nos por bini dilanti bo trono di grasia. Tantu abo ta e Dios di ayera, awe i pa semper. Ta p'esei e momentunan ku nos ta bini dilanti bo trono di grasia, mi bon Dios, nos tur ta bini pa risibí for di bo trono, mi bon Dios. Nos ke yama bo bon bini. Risibí tur honor i gloria, mi bon Dios. Bon bini den e lugá aki. I danki Tata Santu ku nos por a risibí bo i nos ke bendishoná e tardi aki den nomber di Tata, Yu i Spiritu Santu. Haleluya. Na kas ora nos ta riba Facebook of ora nos ta riba livestream, nos ke deseá bosnan kada uno un sirbishi bendishoná i sabi Ku e servisio ki ta pastoreá pa Pastor Royanat Bien, Pastor Marlon Winet i Sandra Winet. Mi ta desea bosnan kada un un servisio bindishoná. Amèn. Un aplauso pa Señor. Aleluya. Jeremy. Danki Señor. Riba alabansa di bo pueblo. Tur bo yunan ta ensalsá bo awe. Bendishoná ta Dios Todopoderoso, ku tabata i t'ei i lo bin. Bendishoná ta Dios Todopoderoso, ku ta biba pa eternidat. Tata Den shelu, nos ta alabá bo. Alsa bo nòmber riba tera. Funda bo reino riba alabansa di bo pueblo. Tur bo yunan ta ensalsá bo awe. Tata den shelu. Bendishoná ta Dios Todopoderoso, ku tabata i t'ei i lo bini. Bendishoná ta Dios Todopoderoso, ku ta biba pa Bendishoná. Bendishoná ta Dios Todopoderoso, ku tabata i t'ei i lo bini. Bendishoná ta Dios Todopoderoso, ku ta biba pa eternidat. Ku ta biba pa eternidat. Ku ta biba pa eternidat. Señor, bo ta biba pa eternidat. Pa eternidat. Ku ta biba pa eternidat. Aleluya. Laga nos duna un fuerte aplouso. Ta biba pa semper i pa semper. Sigui yama riba e nòmber di Hesus, e nòmber di Hesus tin poder. Sigui sklama riba e nòmber di Hesus, e nòmber di Hesus tin poder. Hesus. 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 Mi ta yama riba e nòmber. Hesus. Jesus tin poder. Sigui sklama riba e nòmber di Jesus, e nòmber di Jesus tin poder. Jesus, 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 mi ta yama riba e nòmber, Jesus, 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 mi ta yama riba e nòmber, Jesus, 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 nos ta yama riba bo nòmber, Dios, Jesus, Jesus, mi ta yama riba e nòmber, Jesus, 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 mi ta yama riba e nòmber. E nòmber ku tin poder, e nòmber ku tin bèrdat, e nòmber ku a resusitá, e nòmber ku no a kambia, e nòmber ku ta duna protekshon, e nòmber ku ta trese salbashon, e nòmber, e nòmber, e nòmber, e nòmber, e nòmber, e nòmber, e nòmber ku tin poder, e nòmber ku tin bèrdat, e nòmber ku a resusitá, e nòmber ku no a kambia, e nòmber ku ta duna protekshon, e nòmber ku ta trese salbashon, e nòmber, e nòmber, e nòmber, e nòmber, un bia mas, e nòmber ku tin poder, e nòmber ku tin poder, e nòmber ku tin bèrdat, e nòmber ku a resusitá, e nòmber ku no a kambia, e nòmber ku ta duna protekshon, e nòmber ku ta trese salbashon, e nòmber, e nòmber, e nòmber, e nòmber, e nòmber, e nòmber, e nòmber ku tin poder, e nòmber ku tin bèrdat, e nòmber ku a resusitá, e nòmber ku no a kambia, e nòmber ku ta duna protekshon, e nòmber ku ta trese salbashon, e nòmber, e nòmber, e nòmber, e nòmber, e nòmber, Jesus, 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 mi ta yama riba e nòmber, Jesus, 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 mi ta yama riba e nòmber. Señor Dios, nos ta alabá bo, Dios. Nos ta yama riba bo nòmber tur momento. Abo ta Dios haltu i elevá. Abo ta Dios digno di alabansa i tur adorashon. Den kada situashon, kada momento, Dios, nos alabansa, nos adorashon, ta subi na nos Rei di Reinan, ta subi na nos Dios ku ta duna nos protekshon, ta subi na nos Dios ku ta duna nos salbashon. I Señor Dios, ta abo ta Dios haltu i elevá. Abo ta Dios ku a primintí nos un futuro. futuro briyante. Abo ta e Dios ku a primintí ku abo lo wak nos mañan. Abo ta e Dios ku a bisa ku nos ta bo pret i wowo, nos ta bo yunan skohí. I kiko nos mester tin miedu di dje si nos tin e Dios Todopoderoso komo Tata? Nos tin e Dios Todopoderoso komo Tata! Nos tin e Dios Todopoderoso komo Tata! Nos tin e Dios Todopoderoso huntu ku nos ta wak nos ayera, awe, mañan i semper. E ruman no lubidá ku den kada un situashon, simplemente yama riba e nòmber, yama riba e nòmber, yama riba e nòmber di tur poder! E nòmber ku tin poder, e nòmber ku tin bèrdat, e nòmber ku a resusitá, e nòmber ku no a kambiá, e nòmber ku ta duna protekshon, e nòmber ku ta trese salbashon, e nòmber, e nòmber, e nòmber, e nòmber, e nòmber, e nòmber, e nòmber ku tin poder. E nomber cu t'e berdad, e nomber cu a resucita, e nomber cu no a cambia, e nomber cu ta duna proteccion, e nomber cu ta trece salbacion, e nomber, e nomber, e nomber, e nomber, e nomber, e nomber, Jesus, Jesus. Nos ta yama riba bo. Hesus, Hesus, mi ta yama riba e nomber Hesus, Hesus, Hesus. Hesus, Hesus, mi ta yama riba e nomber. Yahweh Rafa Elohim Shaddai Jireh Adonai lo manifestá. Yahweh Rafa Elohim Shaddai Jireh Adonai lo manifestá. Yama riba dje. Yahweh Rafa Elohim Shaddai Jireh Adonai lo manifestá. Yahweh Yahweh Rafa Elohim Shaddai Jireh Adonai lo manifestá. Hesus, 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 mi ta yama riba e nomber Hesus, Hesus, Hesus. Hesus, Hesus, mi ta yama riba e nomber. Nos ta yama riba bo nomber, oh Dios. Abo meresé tur honor i gloria. Nos ta yama riba e nòmber di Hesus. Aleluya, bo nòmber ta santu. Abo ta e roka fuerte, Señor. Na riba bo nòmber nos ta yama. Oh, e nòmber santu, e nòmber poderoso di Hesus. Abo ku ta kibra tur barera, abo ku ta kibra tur maldat, tur piká, abo ta kibra. Abo ku a pone lamnan kanta, basi hendenan siegu mira atrobe, Señor. Hesus, Hesus, Hesus! Danki, Señor, abo merese tur e gloria, Señor. Danki, Señor. Bo merece gloria y honra. Ku nos man alsá na bo, Señor, nos ta adorá bo so. Bo meresé gloria i e honra. Ku nos man alsá na bo, Señor, nos ta adorá bo so. Grandi bo ta, bo ta hasidor di milager, no tin niun manera bo. Niun manera bo, Señor, grandi bo ta, bo ta hasidor di milager, no tin niun manera bo. Niun manera bo, Señor. You deserve the glory and the honor. Lord, we lift our hands in worship as we praise your holy name. You deserve the glory and the honor. Lord, we lift our hands in worship as you lift your holy name. For you are great, you do miracles so great. There is no one else like you, no one. There is no one else like you. sí, Señor. Oh, sí, mi bon Dios. Nos ta alabá i nos ta glorifiká. Abo so meresé ta alsá na e momentunan aki, mi bon Dios. Sea alsá i sea glorifiká na e momentunan aki. Risibí tur alabansa di nos, oh mi bon Dios. Urarabasika yarabasika yarabasika rabasai. Oh mi bon Dios, nos ta buig bo dilanti. Nos ta duna bo referencia. Paso abo meresé ta halsá i glorifiká, oh aleluya. Tuma tur honra i gloria, oh aleluya. Oh danki mi bon Dios. Danki Tata Santo pa bo presencia. Danki cu nos por alaba bo den libertad. Danki mi bon Dios cu abo ta nos Rey. Danki mi bon Dios cu abo a bay na Calvario pa nos. Y danki mi bon Dios cu abo so ta alsa na e momentonan aki. Haleluya. Gloria na bo santo nomber. Haleluya. Danki mi bon Dios. Haleluya. Amen y amen. Nos ta sinta den presencia di Señor, cu nos a bay ricibi di Señor mas aki rato. Como awe nos tin un programa adapta, un servicio adapta, nos ta bay pa nos ofrenda prome. Mi ke yama e ushernan bini dilanti, cu nos ta bay pa e ofrenda, despues nos ta bay pa e servicio. Haleluya. Danki mi bon Dios. Dennis. Haleluya. Danki, Señor. Nos ruman ta cana y bon rest ta trece e manchanan. Danki Señor. O danki mi bon Dios, danki Tata Santo cu nos ta bay ofrenda pa bo Santo Espíritu, mi bon Dios. Nos ta trece ofrenda aki dilanti bo trono di gracia y nos ta agradecido pa cada uno cu ta bay duna, cada un cu no por duna. Nos ta pidi bo prove pa nan kada un di nos ke bini na e kolekta aki den nomber di Tata, Yu i Spiritu Santu. Amen i amen. Rignald. Aleluya. Danki Señor. Ki tremendo mi ta komprondé ku por tin hende di e servicio di djadomingo aki denter nan zijn er mensen uit de gemeente van Nederlands sprekende? Niemand? Als je opstaat, dan kan ik je welkom heten. Als je niet opstaat, dan ga ik het niet doen. Halleluja. Danki, Señor. Nos ta continua na papiamento. Sabi ku e programa aki ta adaptá, pa mas aki rato nos tin nos wega di futbòl, pero nos ta riba live stream tambe pa kada unu ku ta skucha i mira. Laga Señor awe nochi por ta esun sentral den nos bida. I mi no ke papia delantá despues di sirbishi, lo mi bai eleborá un tiki mas pa nos kada unu. Haleluya. Tin cumplimento di aña awe? Ayera? Ok. Mi ta ke haci el despues servicio pero mi ta tene ya en ta bay. Haleluya. Despues servicio nos ta felicita esunnan cu a cumpli aña. Amen. Mi ke yama nos Pastor Evron. Evron pa e bin dilanti y ricibié cu un aplauso cu e ta bay hiba e palabra awe nochi pa nos cada un pa ricibi bendicion y ruman. Aleluya. Rumannan bo nochi, Dios bendiciona bosan ricamente cu e paz e gozo di Señor reina den bo bida awe nochi, awe tardi. Y cu sigur Señor ta Rey riba tur cos den bo bida. Amen. Haleluya. Awe mi kier a comparti cu bo e tema aki ta tempo pa reconstrui. Ta tempo pa nos ban bek y pone cosnan manera nan ta supos di ta. Ban cu mi den Nehemias dos, nos ban lesa versiculo diesshete y tambe versiculo diesocho. E ta bisa. lo siguiente, Awor sí, mi a bisa nan, boso mes por weta ku nos ta den un situashon deplorabel. Muraya di Herúsalèm ta bashá abou i su portanan ta destruí pa kandela. P'esei mi ta proponé pa nos rekonstruí e muraya di siudat pa nan no sigui hasi chèrchè di nos. Ora mi a bisa nan ku Señor tabata ku mi i a konta nan loke rei a bisa mi, nan a kontestá, Awèl, laga nos kuminsá ku rekonstrukshon. I ku ánimo nan a prepará pa kuminsá ku e bon trabou. Amèn. Tata Santu, mi ta yama bo danki ku bo palabra awe lo rekonstruí nos mes, rekonstruí nos fe i Tata pone nos kaminda nos mester ta dilanti di bo presensia. Amèn. Mi ke bo wak bo ruman awe nochi bis'el e ta tempu pa bo rekonstruí. E buki di Nehemia ta konta nos tokante di un pueblo ku a pasa momentunan hopi difísil. Jerusalèm tabata destruí, su murayanan tabata derumbá i e pueblo rònt di nan tabata mira nan ku despresio. Pero Dios na no a laga su pueblo bandoná. Dios no a laga su pueblo su so. Pero el a lanta un Nehemia ku a tuma e desishon di obedesé Señor i bisa, Lo mi obedesé i ta tempu pa rekonstruí. Awe e mesun yamada aki ta bini pa e iglesia. No nesesariamente pa nos por rekonstruí murayanan, pero mas pa nos por edifiká nos propio fe, nos kompromiso ku nos Dios, e amor pa ku Su Palabra. I pa asina nos tambe por lanta den e komunidat aki manera un pueblo ku ta sirbi un Dios bibu. Amen. Ora mi papia esaki, e ta hiba mi mesora den e esfera ku nos tur ta den e lastu simannan aki. Lo bo no por komprondé òf un hende lo no por komprondé si no tin un kurason blou, manera nos ta bisa ta papiando. Lo bo por komprondé ta dikon un hende ta pèrdè shete pa un i tòg e ta selebrá. Bo t'ei? Tin biaha den bida nos tambe ta pèrdè shete pa sero, dies pa sero, hopi pa sero. Pero nos ta lanta i nos ta tuma un desishon i bisa, Señor, tòg lo mi alegrá mi den Bo. Tòg lo mi lanta i lo mi duna Bo tur e onra i tur e gloria. Pero promé ku nos yega einan, ta tempu pa bo por rekonosé loke ta kibrá. Pasobra ta na momentu ku bo sa ku un kos ta kibrá, e ora bo ta bai rekonstruyendo, bèrdat? Ora bo sa ku e kos no ta e lokual ku e mester ta, e ora bo ta bai traha riba dje pa drech'é, pa hasiel bira mas mihó. Promé ku por tin restorashon, mester por tin rekonosementu. Ora Nehemia a yega na Yerusalèm, el a wak e murayanan kibrá i e portanan kimá ku kandela. Pero hopi bia nos tambe mester por mira nos mes, nos mester por wak den spil i wak e situashon ku nos ta pará den dje. Kon ta ku nos bida di orashon? Kon ta ku nos amor pa Dios? Kon nos dedikashon na nos iglesia ta? Kon nos relashon pa ku otro kreyentenan ta? Dios no por sana loke nos ta nenga ku ta dañá. Bo ta ei, ruman? Na momento ku bo bisa, Señor, mi tin mester di bo, e ora e ta stap in. E n ta hasi nada forsá, e n ta obligá bo na nada. Pero e ta traha na bo bida na momento ku abo duna indikashon, Señor, mi tin mester di bo. Ta tempu pa uni komo pueblo di Dios. Nehemia no a konstruí e murayanan aki su so. En bista tambe e palabra anto ami mi ta bai p'e. Mi ta wak rònt awe, si mi mira ki denan, nos tur ta na blou. Dikon? Gewoon awe ba lanta disidí ku mi ke bisti un blou anto mi ta bini? No, shon. Tin un meta awe djis tras di porta kinanan. Pa bo animá, pa bo grita, pa bo yora, pa bo bisa, Ai, mi kurpa ku e kepu vèl. Tur tipo i klase di kos, ku un fin, pa nos por ta unu, anto pa nos por grita un gol. Ai no. Ami no ke ta meimei di boso aki ratu si. Asina aki, no ruman, e kògi ni bira nada. Si nan ta dependé di nos awor aki den e kondishon ku nos ta aki pa animá nan pa nan hinka gol, no ruman, no. Wak bo, wak bo ruman, bisa e kos ku bo ta hasi ta laf. E kos ku bo ta hasi e ta yuda e kousa. Nos mester tuma tempu pa nos uni komo un pueblo. Ora nos ta papia di uni komo un pueblo, no ta importá mi for di unda bo a bini, no ta importá mi ki kolor bo tin, no ta importá mi ku bo ta djaya, bo ta bo ta na blou, bo ta forma parti di mi. Bo ta ei ruman? Mi ta bezig ta wak i mi ta mira tur kaminda un ta importá nan ku e ta blou, e tin kabei fini, kabei duru, e ta skuritu, e ta blanku. Fe ora nan mir'é na blou, an esei tambe ta forma parti di mi. Esaki mester ta un señal pa nos komo e yunan di Dios, no importá for di kua iglesia bo ta bini, for di kua branch bo ta, no, ami ta di e iglesia ku tin airco, no, ami ta e iglesia ku ta bentana abrí, nos ta drai, Ami ta iglesia ku nos no tin nada ta boi palu nos ta sinta. Bo tin? Mester ta asina ku ora hende mira bo, e mester por mira, ata Cristo esei tambe ta forma parti di mi. Ata Cristo esei tambe ta forma parti di mi. Bo sa kiko nos ta rekonosiendo awor aki? Pa straño awor ata mi ta kabi bisa un, mi ta kabi bisa un persona, mi di kuné, Den tur e timnan tin yunan di Dios. Tur ta hasi orashon, Señor, laga nos gana. Kua ta gana awo? Esun ku Dios ta stima mas tantu? Òf esun ku a gana esei ke men di ta esei tabata e faborito di Dios? Bo tin ku traha. Bo tin ku move. Bo mester lucha. Bo mester demostrá kiko bo tin paden. Señor a empoderá nos tur ku tur lokual ku nos mester tin. Awe i durante temporadanan aki, mi por bisa mi ta orguyoso di un pueblo ku no ta bèk pa nada. I straño ke ta parse, e pueblo aki su nòmber ta den boka di tur hende. Nan a pèrdè, pero nan ta gosa ke tu bai kiki nan tin. Osea esei ta e e emblema di e Yu di Dios. E ta pasa dor di kos ke tu bai, pero ke tu bai mi ta mir'é ku un smile riba su kara. Ke tu bai e ta bin iglesia i e ta alsa su man i glorifiká e nòmber di Dios apesar ku e ta den pèrdida. No ta importá kiko hende bisa. No ta importá ku bo yama mi loko. No ta importá ku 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 mi grupo, mi tim ta den sero. Importante ta ku ora mi lanta riba mi sa ku esun ku tin ku duna mi forsa kada dia di nobo e ta pará ban di mi. Amen. Nehemia no a rekonstruí tur kos su so. E pueblo a traha huntu kuné. Un parti a traha un porta, otro a parti sekshonnan di muraya, kada un tabata tin su tarea. I bo sa kiko ta dushi? Ku ora nos ta traha sin reklamá. Tin bia tin hende ta bisa, Ami ta kabi komprondé mi rasa. No, ami mi ke papia kuenta di mi rasa ku ku nos hendenan. No, bo papia di nos hendenan, bo ta enkanto mi hendenan ta dushi hende. Mi hendenan ta hendenan bendishoná. Asta esunnan ku ta lanta kontrali, Señor bendishoná nan lepnan ku tur lokual ku nan ta papia kontrali, Señor ta bira bendishon riba esunnan ku nan ta besi ta papi'é. Nos ta un tim i nos ta besi ta buskando e presensia di Dios pa hal'é mas serka kada dia di nobo. Bo sa kiko mi ta gusta ora mi wak e grupito ku ta bezig ta bai nelanti kinanan? Kada bes nan no ta tin bèrgwensa di mustra ken nan ta sirbi. Habrí den pleno vèlt pará. Nan a hala bola pa nan por glorifiká e nòmber di Dios i yama Dios danki apesar di tur kos. Kuantu mas nos tambe lo no por hasi esaki abiertamente i proklamá e grandesa di nos Dios? Ora e iglesia uni, hopi kos por wòrdu lográ pa e gloria di Dios. Ora e iglesia bira unu, hopi kos por sosodé. Ora e iglesia ta unu, no ta importá ku bo a kai, bo ta lanta bèk atrobe den forsa renobá pa bo por sigui bai dilanti. Pasobra bo no ke keda atras. Bosnan t'ei rumannan? Bon tiki tiki nan ta bin si. Mi ta spera ku na final promé ke wega kuminsá e espíritu a lanta kompleto e ta e t'ei. No tin lugá pa divishon. No tin lugá pa yaluzia. No tin lugá pa kompetensia, mi ta mas mihó ku bo. No, ruman. Den e kas di Dios aki, nos tur ta forma parti di e mesun kurpa. Balantu meinta, tende bo pia ta reclama e otro un banda dje pia ke e ta un tiki mas diki, e ta mas bunita ke esun otro un banda. Balanta haña un orea ta bisa siki, ami ta e parti ku ta skucha mas mihó, ke men abo dje bandanan bo ta bon pida maoso. Bo sa ku niun parti di nos kurpa no ta mesun kosto? Tur ta tin un un. E no mi ke bisa afueki, e tin un e ta e ta úniko den su deseño. Sí, kada un pida tin kada un pida pasobra ora mi bisa e tin afueiken ya mi mes ta bese ta duna e kaminda pa e kana pa divishon kuminsá pasobra mi mes ta kuminsá bisa e tin afueiken awor ta dikon ta mi tin e afueiken. Uhum. Dus nan ta diseñá única, único. Hendenan ku tin brel hopi bia ta pasa dor dje kos. Bo ta bisti e brel, bo ta wak, bo ta mira ku bo wenkbrou, un banda dje wenkbrou ta mas ariba riba e glas. Awor bo, bo ke fix e, e pia pa mand'é abou, pero e orei no ta bai bai, ta keda ariba asina. Uhum. E wenkbrounan, bon, hende muhernan tin e fasilidat awendia ku nan ta fix e wenkbrounan pone nan nèt. Pero nos hende homber nos un por e ta bushi grandi asina ki e ta aina e ta keda. Pero nada no ta pareu. Pero esey ke Mandy ku un parti di bo ta maoso. Wak bo ruman bis'é bo ta tremendo traha den e presencia di bo Dios. Haleluya. Ta tempu pa bo no deskurashá, mi ruman. Durante di e konstrukshon, enemigu a trata di stòp e obra aki. Koi kens bosan ta hasi? Bosan ta mira kon chikitu bosan ta? Bosan ta mira ku bosan no ta bai logra nada? Ta di chiripa. Bosan mira ku bosan niun no ta yu di Kòrsou? Bosan mira ku bosan tur ta pertenesé na etsetera, etsetera. Nos a tende tur e kosnan aki durante e dianan aki, tòg? I kada bes bo ta keda tende kosnan. Ama bisa iglesia tende ki ora bo ta mira ku nan delete nan. No, no bai parda bo tempu skucha enemigu. Pasobra ki enemigu ta hasi? E ta kita bo enfoke for di kiko ta bo meta. Anto e e ke laga bo bai otro kaminda, e ke laga bo bai. Kuantu di boso a wak e wega di Kòrsou kontra di Jamaica? Hisa man, hisa man alto, ruman. Den iglesia grato toba di grita gol ku kon nan aki den ki grita kore bai bin ora gol di Kòrsou ta kai. Ba wak Jamaica ku Kòrsou tòg? E estadio tabata hel hel ku bèrdè ku kòrá. Un pida grupito chikitito asin'aki di blou manera un vlèk meimei di tur e kos ei. Bo ta kere ku e grupito ei a laga tur e hel ke blou ke kòrá ei influensiá nan pa bisa nan no grita? Nan por a tira nan ku ku eis, ku kiko, bati nan, loke sea. Pero nan a wak nan grupo i nan a tuma un desishon, Nos ta ban p'e. Kuantu hende ki den nan ta bai p'e? Anto no bai p'e ora kos ta bai bon so. Tur ora, ruman. Pasobra tin di nos tambe ku nos ta wak e, nos ta wak e wega ki ora? Ora gol ta kai, bo ta grita den, bo ta proud yu di Kòrsou. Pero ora, ora ku ta bai sinku pa pa sero, seis pa sero, ya ba kita, ya ba kita e kos kaba pasobra ta un tehi. Ami sa ta ken a manda e muchanan, ta ken a pone dek einan, anto ta ken a pone pastor aya banda, anto ta ken a manda nan bai kanta, anto ta ken kiko. Abo konosé tipo di hendenan ei? Ora e kos ta bai bon, nan t'ei. Pero ora e kos kuminsá bira un poko, sí, e ora ei, un ta mi iglesia. Mi ta forma parti dje hendenan ei. No ami, no, e dia ku bo mira mi ta un respondi mi a bai hasi, anto net mi a kana pasa dilanti e kamara nan a wak mi kara. Wak e kara aki, e kara aki ta aki den bo ta mir'é. Rumannan, no ta tempu pa bo deskurashá. Problemanan di bida, nan lo sigui bini. Lo mi no deskurashá. Enfermedat lo bati na bo porta, pero lo mi no deskurashá. Lo bini desapuntonan riba bo bida, pero bo tin ku lanta i bisa, Lo mi sigui padilanti. Lo bini preshon di e mundu riba bo bida, lo bo haña bo ku e preshon, pero bo tin ku mira bèk atrobe kiko mi a bini pa hasi i bai p'e. Gana e lokual ku Dios a yama bo pa bo gana. Dios ta buskando un pueblo ku ta sigui traha apesar di kiko ku bini kontra di nan. Pasobra nan no ta mira e sirkunstansia, pero nan ta mira e final ku tin. Haleluya. Por ta hopi hende no ta konos, no ta komprondé e kurason blounan. Hopi hende lo no por komprondé ta dikon hendenan ki ta keda baila baila so. Pasobra m'a tende meimei dje blou tambe ta tiende ta basta di baila awo, bai hasi e kos ku bo tin ku hasi. Bo bo ntende koi tambe? O por ta bo tambe a pens'é? Ta baila so nan ta baila, nan ta pèrdè, nan ta baila ketu. Den bo bida personal ta yega un kaminda ku bo bisa bo tin ku mustra e enemigu, ni maske kiko bo hasi, mi goso lo bo no kit'é for di mi. Pasobra tin un kaminda den e Palabra di Dios, un kaminda, si bo busk'é bon awe nochi, lo bo bai top'é somewhere na e ke ta bisa bo, E goso di Señor ta mi fortalesa. Ke men di ora e enemigu kere ku ta swak mi ta. Den nomber di Jesus. Si fanaticonan asina ki mi tin mester pa ki rato. Haci bochincha cu mi. Pero Dios ta yama su pueblo pa no entrega. Dios ta e mesun Dios cu a yuda Nehemia y e ta yuda nos tambe den e dia di awe. Ta tempu pa bo bolbe na e Dios ku henter bo kurason. Nos mester por arepentí. Ora nos ta arepentí i mira ku Señor, e kos akí no ta e kos ku e mester ta. Señor, e, bo no a yama mi pa esaki, bo a yama mi pa mas. Señor, esaki ta mi adorashon na bo. Ni maske bai malu, ni maske bai bon, mi ta tuma un desishon di duna Dios tur onra i tur gloria meimei di mi sirkunstansia. E meta prinsipal di Nehemia no tabata solamente pa lanta murayanan nobo. E meta tabata un pueblo ku ta bolbe serka Dios. Tin hende ku nunka un hasi orashon. Tin hende ku nunka un yama riba e nòmber di Dios. Den e dianan aki, Señor, yuda nan! Mi Dios, e nòmber di Dios ta den nan boka ketu bai. Señor, tene misericordia. Señor, protehá nan. Señor esaki, Señor esaya. Bo sa ki ta dushi ora bo kuminsá rekonosé ken tin tur outoridat riba tur kos. Un tin niun hende pa hòrta i kita esaki for di bo. Amen. Nos mester por sa ku ora ta tempu pa nos bolbe, esaki ta enserá tambe lesamentu di e Palabra di Dios. Pasobra e Palabra di Dios lo enkurashá bo na e momentu ku bo tin mester di dje. Tin bia nos ta lesa pero nos no ta komprondé kiko nos ta bezig ta lesando. Pero riba e ruta, e palabra ku bo a lesa aña un dia ei lo bolbe bèk atrobe i lo enkurashá bo pa bo por sigui bai dilanti. Un kaminda ora bo kere ku tur kos a para, tur kos a stòp, e Palabra di Dios, aleluya, l'e sali for di un kaminda, l'e enkurashá bo pa bo por sigui bai dilanti i no entregá. Tin momento nos no ta komprondé tur kos, pero laga mi bisa bo, ta tur momento bo mester komprondé tur kos. Tur momento bo tin ku duna Dios tur honor i gloria. Bo tin ku duna Dios lokual ku e meresé. Pasobra ora bo hasi esaki, Dios su presensia lo wòrdu rekonosé den bo bida dor di otronan. Bo no tin ku hasi esfuerso pa esaki. Bo tin ku bringa pa Dios. Dios lo bringa e bataya pa bo. Aleluya. Ta tempu pa nos renová nos pakto ku Dios. Señor, nos ta bin, nos ta restourá nos relashon bèk ku Bo. Pasobra ora nos hasi esaki, Señor ta mira kurason. Señor ta mira kurason. Bo sa kiko a impaktá mi i a keda mi masha great? Na momentu ku Alemania a kaba su wega i Kòrsou bai para pa hasi orashon, meimei di nan ta tin par di shirt ei ku bo ta bisa, Hum, ki mishi bosnan ei den? Pero laga mi bisa bo, no tabata e shirt, pero tabata e kurason. Ki ora nan a bini huntu i nanan, nan por a yama Señor danki. Awa ta bo ta para ku esun ku a kabi bati 20 gol riba bo. Abo ku ne do ta yama Señor danki. Splika mi den e mundu ku nos ta biba aki kon e kos ei ta bai. Si bo tin Cristo e ta posibel. Anto den e campeonato aki m'a cuminsa mira masha hopi hungadónan ta bezig ta reconoce Dios den nan bida. Ora nan hunga bon sa, pero ora gol ta cay bo ta mira nan ta hinca rudia yama Dios danki, Señor mi ta kita mi corona pa abo. Anto ken ku mira e kos ei, bo sa ta kuantu kuantu pictures ta wòrdu saká? E ta bai viral. E ta misa bo ta bai, nos nos ke skonde, no yu, ami ratu ratu si bo sa mi ta sinti mi laf, mi ta bin misa un ratu, mi ta dòp in, nan ta gusta kanta, nan ta kanta, nan ta kanta nèchi, mi ta bai den, mi ta tende un dos tres kantika, mi ta sinti mi aliviá, mi ta bai mi kas bèk atrobe. Por tanto a mira mi kara aki dos, tres, kuater. Luna ai. Nan ta wak mi atrobe. Pero ami no ta hende nan bo sa di gloria Dios haleluya. Bo sa ruman Benskop, m'a konosé ruman Benskop. Mi mi ta kòrda for di unda nos a kuminsá ku nos tabata yama ruman Benskop haleluya. Ke men di fiore mi mira su outo ta bin ya e palabra a formulá kaba den mi pa mi grita aleluya somewhere ora mi mir'é. Por ta e no sa mes ku ta mi, pero e ta rekonosé e palabra aleluya i si for di un kaminda. Ora bo tin Kristu den bo un hende ta bai rekonosé algu ku tin den bo bida. Hende ta bai wak i ta bisa, Ai, kos e ta hasi el e diferente for di tur e sobranan. Señor a yama bo pa bo por restourá kosnan ku a wòrdu kibrá, hòrtá for di bo bida pa duna bo algu nobo. Amèn. Ta tempu pa mira ku speransa. Ora e pueblo a mira e murayanan derumbá, e situashon tabata parse imposibel. Mi ta imaginá mi tambe ku ora bo a kuminsá wak e wega siman pasá, ora un gol a gai tur hende manera, E, e, sí òf sí? Pasobra nos tur a karga e speransa ku e kòki ta bai bira un kos imposibel, Kòrsou ta bai bati Alemania 10-0 den nomber di Hesus. Imagina mi pariente tambe lo hasi orashon, reprendé, otronan a sende bela chaya banda, e otronan a supla tur tipo di kachu, otronan a hasi tur tipo di kos. I nos a konfia Dios. Un gol a kai, no wari, keda bo trankil, nada un pasa. Chel, trankil. Ora esun otro un gol a kai, m'a bisa bo tòg, Dios no ta laga nos na kaya. Dos gol a kai, oh Señor. Bon bon por laga un kos ni kita sosode si tres gol ta bai kuater oh señor mi ke mendi tene na dos antono bo tei ruman sinku ta bai bo ta mane señor unda mi tin ku skonde mi kara pero mei mei di tur esaki tabata tin hendenan ku a tuma un desishon nos no ta stop. di apoyá. Nos no ta stòp, nos no te yora, nos no ta bai lamentá, pero nos ta sigui i sigui bai dilanti. Esaki mester ta e kondukta di e yunan di Dios. Ni apesar kiko ta sosodé den bo bida, laga hende keda puntra ta kiko ta pasando ku bo anto, pa nan por rekonosé e presensia di Dios den bo bida. Keda bati bo tambora, keda supla bo kachu, glorifiká e nòmber di Dios meimei di bo sirkunstansia. Ora bo ta mira golnan ta kai, bon preokupá bo, Dios tin algu mas mihó pa bo na kaminda. Haleluya! Por ta hende no ta kabi komprondé. Ah, nan, nan lo a pèrdè. Amke mi, mi ta, mi ta profetisá nan, ta profesia. Kon mi ta papia predikashi? Pero bo sa kuantu kos ta bai sigui sosodé despues dje kampionato aki? Kampionato ta pasa, Kòrsou ta keda eksistí. Bo luchanan ta pasa, pero lo bo keda eksistí. Lo bo keda pará riba bo pia. Lo bo keda mustra ku Dios ta bon. Lo bo keda papia over di e Palabra di Dios unda ku bo bai, pasobra ta esei ta lokual ku Dios ta bisa bo. Mi lo ta ku bo. Aleluya. Anto fin a yega? No, fin no a yega ainda. Ke men di Señor ta ku nos ketu bai. Ta tempu pa mira ku speransa. Ora e pueblo tabata mira tur esakinan, tabata parse di manera imposibel. Pero Dios, pa Dios, imposibel ta bira un realidat. Tal bes tin hende awe nochi ku ta sinti ku bo fe ta débil. Bo ta sinti ku bo famia konstant ta den problema. Bo ta sinti ku, ey, m'a bai manera hopi leu for di Dios. Laga mi bisa bo e mensahe ku Nehemia tabata tin i e ta kla awe tambe pa nos, Dios ainda ta restourá. Dios ainda ta sana. Dios ainda ta reedifiká. Loke tabata kibrá den man di hende por wòrdu restourá den e mannan di Dios. Lokual ku pa hende tabata imposibel, pa Dios e ta bai bira posibel. Haleluya! Awe nochi mi ke bisa bo lo siguiente, ruman. E yamada di Dios riba bo bida no ta bai kambia pa nada rondó di bo. E ta keda mesun kos. E plan ku Dios tin ku bo bida, e ta keda mesun kos. Dios a yama nos, manera el a bisa Esther den e palabra, Dios a yama bo pa un tempu manera awor aki, pa bo bandera por waya den laira, pa hende por mira e lugá chikitu ku niun ta sa na unda ta ei awendia, hoy en dia, tur hende ta busk'é. Pasa na unda e ta. Tin bia bo tin ku hasi boroto. Kai sinta ku bo punch kantu di bo palu di koko, kantu di bo awa, ku bo piña kolada, ku bo stul chikito sigui laga e bientu waya bai bini. Bo bendishon ta aserka bo na e momentu ku e tin ku aserka bo. Bo tin ku bringa, bo tin bo tin ku hasi hopi boroto. Bisa bo ruman sta hasi hopi boroto. Sa si boroto. Bo sa ora tin boroto hende no ta komprondé. Tin bia bo tin ku gewoon keda ketu, relax, i bisa Señor den bo man mi ta pone tur kos. E yamada di Dios pa su iglesia awe ta pa rekonosé loke mester wòrdu restourá. Señor, nos bida, nos iglesia, nos kas mester wòrdu restourá. Wak bo ruman i bisa, Esaki ta mi ruman e ta. Lo mi no lag'é na kaya pa nada di mundu. Wak bo ruman i bis'é, Señor a duna mi un obligashon pa keda tene bo den e tim. Amen. Ni maske bo wòrdu deskurashá awe mi ta bisa bo, E deskurashamentu ku bo por a pasa dor di dje ei, Señor a yama bo pa e por ta un bendishon riba bo bida. Hisa bo kara i wak for di unda bo yudansa ta bini. E ta bini for di. Aleluya. No deskurashá. I ora bo sa ku ni maske kiko bini, ni maske tegenslag bini, ni maske kosnan ku e emi no a verwagt bini, hisa bo kara i bisa, Señor, mi ta lanta un bia mas den tur outoridat, mi ta bolbe purba. Mi ta lanta i mi ta bolbe bai un biaha mas. Nunka un biaha mas no ta di mas. Amen. Anto keda mira ku speransa. Keda mira ku Señor, manera nos ta bisa na Kòrsou akinan, mientras nochi no sera, kareda di biná no a kaba. Amen. Anto kere mi ku e kareda aki sigur lo no kaba, pasobra Dios tin un plan mas ayá di lokual ku nos mes ta pensa. E plan ku Señor tin ta mas ku djis e blou ku e gritu di gol ku nos lo bai dal aki ratu manera un sinku gol na e asina den nomber di Jesus. Ai no. Mi di, mi di laga mi, laga mi kuminsá sikiera asina aki wak ku ku mi ta haña nan den den e vibe. Ai no Señor mi Dios. Mi ta papia kuan di sinku gol pa Kòrsou. Amen. Gloria a Dios. Seis. Perfekshon, shete. Tin hende ku ta yu Kòrsou aki den? Anto si bo nanse mes aki nan nan den nòmber di Hesus mi ta hasibo un yu di Kòrsou awe. Shonnan, ta yega un kaminda ku bo mester laga nada deskurashá bo. I no laga opinion di bo ruman ate ta dikon el a bin na blou awe bistí. Bo sa kuantu bia mi a bisti e paña aki awe? Mi di e sigui, I pero ta pastor bo ta, bo tin ku bai prediká. Mi di ku nan dan kuenta. Esun ku ke mira mi awe, ni live ni presente, sera wowo, skucha mi so. Eksaktamente. Ta dikon el a dikon e ta bini na blou? E por a bini na No, tin tin un otro, blou. Blou tin. Pasobra mi a lanta ku un meta. Meimei di tur kos lo mi regosihá mi mes. Mi tabata den klas i un di mi alumnonan a bisa mi, Meneer, nos a pèrdè hòmbu. Awe e dia mi a lanta bai na blou. Dikon meneer a bini na blou? Mi di ku nenda un wega nos a pèrdè. Mientras tantu ku tin mas, lo mi keda na mi blou. Wega kaba, lo mi keda na mi blou. Eksaktamente. Pasobra e ku e lokual ku nos tin aki, niun kaminda bon ta hañ'é. Ma tende nan di Kapverdis ta mesun kos. No, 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 nan no ta mesun kos ku nos. Nan, nan ta Kapverdis, nos ta. Ba tende niun pais yama nan mes yu di e pais? Ba tende niun menshoná mi un awe. Ba tende nan bisa yu Boneiru? Mi ta orguyoso yu di Boneiru, mi ta orguyoso yu di Aruba. Laga mi tende esunnan ku ta serkito di nos ku ta papia papiamentu. Niun! Nos so ta papiando di e yu di Kòrsou. Mesun kos ku nos por ta orguyoso pa bisa e yu di Kòrsou. Awe tambe lanta den tur e orguyo aki. No orguyo falso, pasobra tin bia nos ta konfundí kos ku otro. Bo por lanta i bo ta bisa mesun kos tambe. Mi ta e Yu di e Dios Todopoderoso. Si E ta ku mi, ken por ta kontra di mi? Mi ta kla pa bai e final. Nos tin ku reflehá riba e punto aki, Ki parti den mi bida spiritual mester wòrdu rekonstruí dor di Dios? Dios ta pasando meimei di su pueblo awe i e ta hasi un invitashon manera Nehemia a hasi, Bini, laga nos ban rekonstruí. E ke rekonstruí bo bida. E ke rekonstruí tur lokual ku tin den bo. Awe, mi ruman, no laga e oportunidat aki pasa bo forbei. Amen. Anto no ta e e esunnan ku bo ta sinta na banda anto bo ta wak. Bo ta wak. Anto ora e ko bira bon e ora bo ta bula den dje. No, bula den dje for dje awor aki. Si nos tin ku pasa bèrgwensa nos ta pas'é huntu. Si nos ta gana, nos ta gana huntu. Si nos ta perseverá, nos ta perseverá huntu. No un banda so. Bo sa, pasobra tin hende ku. Nan ta sinta na banda anto warda e bendishon yega. Bo bisa bo, yu Kòrsou mi ta, unda bo ta ta ayera? Bo ta te, mi mira bo bisti blou, nunbia. Unda bo ta ta ayera? Pero nan ke gosa di e bendishonnan sí. Pero en ieder geval, ku bo ta blou òf bo no ta blou, lo bo bai disfrutá dje bendishonnan ku ta na kaminda pa e pais akí. Pasobra Dios no ta hasi distinshon ku bo ke òf bo n'ke, e ola di bendishon e ta. Aleluya! Sí, e fanátikonan a kuminsá bira un tiki mas tantu, gloria a Dios. Tiki tiki e palabra di Dios e ta haña kaminda den nos bida, den nos kurason. No laga nada kambia bo, no laga nada kita bo goso, no laga nada kita bo baile for di bo. Pasobra lokual ku Dios ta hasi, te so por hasi esaki. Ora Dios ta bezig ta move, te so ta move di maneranan maravioso. Ora kos ta birando pèrèmpèmpè, no kue bo instrumentnan pone na banda, Kai sinta di e stul. Lanta para, toka nan i glorifiká e nòmber di bo Dios meimei di bo sirkunstansia. I bisa, Señor, bo ta keda den kòntròl ketu bai. Amèn. Rumannan, nos tin ku hasi algu. Nos no por keda i laga e murayanan keda bashá abou. Nan tin ku wòrdu rekonstruí bèk. Nan tin ku bin ariba bèk atrobe. Pasobra ora nan ta riba, bo sa ku bo tambe tin viktoria. Anto no sinta laga bo ruman so tra. Tra huntu kuné. Amèn. Aki ratu ora bo ta sinta i bo ta mira gol ta kai di Kòrsou, glorifiká. Yama Dios danki. Si den un deskuido chikito asin'aki, un kos bai nèt un tiki robes, mi papia na di gol, mi a bisa bo kos robes, mi papia na di gol, un kos bai un tiki robes asin'aki, No rabia bisa, ami ta keda aki den, mi ta bai mi kas. Bo por bandoná kampo di guera asina asina, ruman. Wak bo ruman bis'é, Ba tende no. Ke mi aki rato no bin bisa mi kuenta den ban kas, ban kas, pasobra mi kò aki no ta bira nada mas. No, ruman, no ta start e wega asina aki aki den nan. Nos ta ban e te na final. Mi ta yora pero mi ta sali viktorioso. Mi ta kai, mi ta lanta bek atrobe, mi ta sigui. Bida no ta fásil, pero e ta un bendishon. Amèn. Kuantu di nos ta kla pa bisa, Señor, rekonstruí tur lokual ku mester wòrdu rekonstruí. Mi ta kla pa bai all the way ku bo den tur lokual ku bo ta yama mi pa bai p'e. Pasobra ora Señor ta yama bo, Of bo ta paden of bo ta pafó. Un pia den un pia afó. Eh. Poko dia mi ta mi kasá ta bisa mi un kos. Anto pasobra e kos a sali gewoon rato rato tin kos ta sali for nos boka bo ta pinsa no e kos ta sali vloep bin afó. E di ku mi bo sa ku ora hende nan ta kap nan pia bo sa ku nan tin ku der'é? Di ku mi komo ku men der'é? Di ku mi si, nan tin ku dera e pia den santana. Di oh no mi ta sa esei, ma kere ta komo nan ta bo sa scratch e ko anto laga ko bai. Pasobra nan ta sirbi mas to. No nan tin ku der'é den, mi di ku mi e e anto e shon ta un pia den un pia afó e ora ei. Anto literalmente ora tin biaha nos ta bisa hende ta un pia den un pia afó, tambe bo ta kanando un ora pa otro bo por muri. Pero esaki literalmente shon su pia tabata un pa deya, anto tin e otro aki fonan. Awe nochi nos no ta kanda un pia den un pia afó. Amen. E kos ei. Awe nos ta kana i nos ta sigui kana den viktoria. Bo viktoria no ta bo sirkunstansia, bo viktoria ta bini di ariba. Amen. Bo viktoria ta bini di ariba. I mi ta keda bisa bo, kada bes ku mi mira e grupo aki hala bola i yama Señor danki, mi ta bisa, Señor, laga e mensahe aki yega tur kaminda. Pero wey kata kos di demoño, anto ku kiko, anto no ta importa mi, mei mei di nan vèl ku tur kos ku nan ta hasi, tin yunan di Dios ku a tuma e desishon pa glorifiká e nòmber di Dios i laga sa ku Dios ta eksistí. Mei mei di bo sirkunstansia. Laga e enemigu sa ku Dios ta keda rei meimei di bo sirkunstansia. Tin hende kurason blou aki den awenochi? Dos, tres, kuater, sinku, seis, shete. M'a mira un par di blou licht, un par baby blue. Un par ku mi no sa ku ta blanko e tabata ta torna un tiki un tiki blou asina aki. Mi ta spera ku aki rato ora e wega start bo ta blou blou. Dios ta buska hendenan ku ta bai all the way p'e. Bo bisa ken tin hende ta sirbi Cristo aki den? Ai no, el a zona men koke blou djaworat ei. Tin hende ta sirbi Cristo aki den? Hendenan na kas mester a tende manera e e futbol a start kaba ami kore bai wak. Lo ka ta no ta grita gloria a Dios ku aleluya ki den nan. Rumannan no laga nada deskurashá bo. Awe, ni mañan, ni e siguiente dianan ku ta bai sigui bini, djis alsa bo bista i bisa, Señor, mi yudansa ta bini di abo i di abo so. Tur kos por laga bo na kaya na banda. Tur hende por stòp di apoyá bo. Pero Dios lo keda einan. L'e guia bo paso pa viktoria den e nòmber di Hesus. Amèn. Awenochi mi ke bendishoná bo ku e palabranan aki. Nunka entregá, pero laga Señor rekonstruí tur kos den bo bida. Den nòmber di Hesus. Amèn. Danki Pastor Rayvron. Pastor a bula bai kla pa wak ya bala. Hopi bendishoná. Ta tempu pa nos restorá. Ta tempu pa nos restorá ta nifiká tin kos pa restorá. Anto si tin kos pa restorá, ki nos tin ku hasi? Restorá. Amèn. Tremendo mensahe pa nos enkuentro mas aki ratu ku ora nos ta wak e wega di bala, nos ta bisa na hulandes sta in de bres. Segun mi ta pornada nos ta kinan, segun e muchanan aki ta hungando wega di bala, nos mester ta den orashon. Orashon pa fortifikashon i protekshon. I niun hende no por hasié kontra nos Tata Selestial Todopoderoso. Aleluya. Tin hende ku hasi aña awe, mi ta komprondé rechi a hasi aña. E ta ei, mi ta mir'el ei. E ta patras den put. E por bin dilanti un rato ku nos por hasi un orashon p'e. Aleluya. Unda Rignald ta? Rignald ta bai? Rignald ta ei. Aleluya. Bo sa ki ta dushi ora un tata hasi orashon pa su yunan? Mi no ke cosa bosnan semper Hasi orashon pa bo yunan. Abo hasi orashon. Bin ariba rechi. Mi kier ama Rignald tambe dilanti pa bini un rato serka nos. Haleluya. Ki dushi ta ora un tata hasi orashon pa su yu. Mi ta duna bo privilegio pa abo bo ta sostene mi. Haleluya. Nos por stress nos man riba Richie. Haleluya. O danki mi bon Dios, danki Tata Santu pa Richie ku abo duna un aña mas di bida. Danki Tata Santu ku bo formele, abo a edukele, abo keda duna bida mi bon Dios. Ta p'esei nes momentonan aki ku su kumplimentu di aña mi bon Dios, nos ta pone dilanti bo trono di grasia i nos ta pidi bo pa sigui fortifik'é, sigui dun'é bo pas, bo trankilidat, bo goso den su kurason. ku e por sa ku abo ta su Señor i abo ta esun ku semper e ke ta keda karga. I nos ke bindishoná Rechi tambe den e presioso nòmber di Kristu Hesus. Rechi sea bindishoná den nòmber di Tata, di Yu i Spiritu Santu. Amèn i amèn. Aleluya. Aleluya. Danki, Señor. Señor ta bon. Nos ta yegando kasi na final. Tin sierto petishon. Aki rato nos ta wak e wega di futbol esunnan ku ta keda. Tin algu di bebe, pero petishon ta pa no bin sinta den sala bebe nin kome, pasobra mañana mainta lo tin sirbishi i nos ke laga e lugá manera e mester ta. Amen. Danki p'e koperashon. Mi ke kuminsá yama tambe pa bien pa tur e tatanan mañan, ku mañan ta dia e tata. Laga nos komo iglesia por bishitá e tatanan i duna nan e bindishon di Dios. Aleluya. Amen. Kòrda ku semper e bindishon ku bo duna otro, abo ta risibí dòbel. Aleluya. Amen. Mi ke pidi rumannan pa nos por lanta para ku nos por bai sera i no spera pa mas aki ratu. Haleluya. O danki mi bon Dios, danki Tata Santu pa bo presensia meimei di nos. Danki Tata Santu ku bo palabra ku nos mes por a risibí di restauracion mi bon Dios. Danki Tata Santu ku bo a ungi lep di Evron ku por nos por ta risibí di bo palabra. Haleluya. I danki Tata Santu ku nos por bai risibí mas i mas aki rato di bo pa medio di e futbòl i mi ta gradisiu. Nos ke bindishoná e grupo ku ta bai hunga futbòl i nos ke bindishoná nos rumannan kada unu pa nan presensia akinan i ruman bosnan ta bindishoná den nòmber di Tata, di Yu i di Spiritu Santu. E pueblo di Dios ta bisa. Un aplauso pa Señor. Danki. Bosan sigui gosa dje anochi. Paso Señor tin kos bon pa nos awe. Amen. Danki Señor.